Par la mer ou par la route, longtemps ils sont arrivés à Thessalonique. Turcs, Bulgares, Juifs d'Espagne ou d'Europe centrale, et même des Européens séduits par cette ville ouverte et son esprit de tolérance. Puis les Albanais après l'effondrement de la dictature. Aujourd'hui, ils viennent de plus loin, de Syrie, d'Irak, d'Asie ou d'Afrique. Ils fuient la guerre, la misère ou les persécutions. Leur odyssée s'arrête souvent dans une lointaine banlieue. Εδώ όταν τους φέραμε στις αρχές του καλοκαιριού από την Ιδωμένη, γεμίσανε παντού σκηνές και μέσα στο κτίριο και πίσω από το κτίριο και από την άλλη πλευρά του κτιρίου κτλ. Σιγά σιγά τους βάλαμε κοντέινερ. Ils ne sont plus que 480 Syriens pour la plupart dans le camp de Softex géré par l'État et l'armée. Une ancienne usine mise à disposition par la mairie est transformée à la hâte. C'était en juin dernier, après le démantèlement du camp sauvage d'Idoménie à la frontière avec la Macédoine. Mouna et sa famille sont kurdes. Ils ont quitté la Syrie à pied avec leurs 4 enfants il y a 6 mois. Tout leur argent, ils l'ont donné aux passeurs, mais ils rêvent toujours d'Allemagne. وضعنا الحالي انه ما قاعدين على شيء يعني ما واحد بيعرف انه شو بده يصير معه انه الحدود كلها مسكره هلا وبس بدنا نوصل للاولاد يعني على المانيا يعني عند عائلتنا نكمل العائله هناك وهاي. Conformément à l'accord conclu entre l'Union et la Turquie, ces Syriens ont demandé une relocalisation. En attendant, ils s'entassent dans quelques mètres carrés. والله داخل الكرفان استاذ احمد نقوم الصبح الاسفنجات كلهم مي ينقطون مي يعني في زي رطوبه ينقطون مي يعني مثل تنقيط مي حوالي اسفنجات هيك مي يعني كل قومه الصبح مي حنفيه حاطين الحنفيات وما في مي لما ما نسوي الشغله بدنا 4-5 مرات نجيب المي تنسحبها ما نغسل نحمل الاولاد او نغسل الجلد. D'autres ont moins de chance encore. Omar est volontaire pour la Croix-Rouge. Il nous emmène derrière le camp le long des voies ferrées menant vers la frontière. Υπάρχουν και μετανάστες. Η αντιμετώπιση των μεταναστών και των προσφύγων είναι διαφορετική. Dans ces wagons désaffectés, des clandestins qui tentent de déjouer les contrôles de police pour sauter dans les trains en direction du nord de l'Europe. Και εδώ ζούσαν οι Αλγερινοί και τώρα ζουν σε άλλο. Πήγανε σε άλλο τρένο να μείνουν γιατί εδώ είναι σπασμένα τα παράθυρα. Nous retrouvons une partie de ces jeunes tout au bout de la voie. Combien de gens dorment ici? Presque 20. Bonjour. Bonjour ma grande. Ces Algériens refusent de se faire enregistrer en Grèce. Ils sont sans papier, alors ils ne veulent pas être filmés. Notre présence n'est pas souhaitée. Certains ont essayé 20, 30 fois de passer la frontière. En vain, ils sont arrêtés et renvoyés en arrière. Le dénuement, la pauvreté à Thessalonique, on sait ce que c'est. Chômage et entreprises fermées, petits boulots, salaires et retraites divisés par 2 voire 3. Les habitants de la deuxième ville du pays paient le prix fort, saignés par 8 ans de crise et d'austérité brutale. Dans les quartiers populaires, proches des camps, la vie et l'activité tournent au ralenti. Malgré les difficultés, les Grecs aiment à se retrouver le dimanche à la taverne du coin, en famille ou entre amis. On y mange pour 3 fois rien. L'assiette de mezze avec un ouzo ne coûte que 3 €. Εμείς δεν έχουμε πρόβλημα με τους μετανάστες. Δεν υπάρχει δουλειά. Και τα παιδιά μας δουλεύουν και 480 ευρώ. Εγώ έχω 2 κόρες, δουλεύουν με 480 ευρώ το μήνα. Δηλαδή γενικά έχει μια 7ετία η Ελλάδα που βρίσκεται σε δύσκολη φάση. Και αυτό τώρα που έχει πέσει στην Ελλάδα το μεταναστευτικό δεν είναι και ό,τι καλύτερο. Εγώ πιστεύω ότι η διαφωνία που έχουμε στο θέμα της πρόσφυγες είναι ότι εγώ πιστεύω ότι η Ελλάδα έχει ένα μια ιστορική ευθύνη, παρόλο που δεν έχει τη δύναμη, την οικονομική. Είναι ένα θέμα συζήτησης και σε οικογένειες και σε παρέες. Δηλαδή συζητιέται συνέχεια και το θέμα της κρίσης εννοείται πρώτα απ' όλα και μετά και το θέμα με τους πρόσφυγες.
Omniprésents dans les conversations, les réfugiés ne sont pas très visibles. Les campements sauvages en ville ont disparu avant l'hiver et le froid. Et c'est aussi parce que des familles ont été relogées dans le cadre du projet REACT, un programme dont le maire de Thessalonique est très fier. Une politique volontariste qu'il mène en partenariat avec le Haut Commissariat aux réfugiés de l'ONU. Είναι ενοικιάσεις διαμερισμάτων για οικογένειες σε διάφορα σημεία της πόλης. Γιατί ο σκοπός είναι να μην δημιουργηθεί ένα γκέτο. Η αρχική εικόνα το ότι τα στρατόπεδα να μετατραπούν σε μικρούς οικισμούς, εμάς μας βρίσκει αντίθετος. Με το δεδομένο το ότι θα πρέπει να ενσωματωθούν μέσα στη κοινωνία. Et pour réussir cette intégration, la mairie a fait appel aux propriétaires prêts à louer leurs biens à des réfugiés. L'ONU sélectionne les familles, priorité à celles avec des enfants. L'Union européenne paye le loyer jusqu'à 400 € par mois et c'est la municipalité qui choisit les appartements. À ce jour, 41 sont occupés par des réfugiés. Eyam et Omar ont fui la Syrie en février 2016 avec leurs 4 enfants. Après des mois passés dans les camps, ils ont bénéficié du programme REACT. Ils ont emménagé ici en octobre dernier et depuis, ils ont l'impression de revivre. وكنت أنا موظف في مشفى 25 سنة ظلت فيها. كانت حياتي كثير حلوة، عندي بيت حلو مؤلف من طابقين. عندي بيت، عندي سيارة على بابه. الحمد لله هلا انتقلنا على بيت، الحمد لله في غسالة، في حمام، في تدفئة، المخيم كان بارد كثير. الأولاد كانوا يعني بالليل ما يحسنوا يناموا من البرد. حكينا بالنسبة للأولاد المدارس، أحكي لك عن بالنسبة لي أنا. بالنسبة لي هلا حسيت حالي إني كأم مسؤولة عن أطفالي، عن مستقبل الأطفال. حسيت حالي إني كأني زوجي صار عندي غرفتي خاصة فيي. هلا أنا يوم صرت هون وصرت حياتي استقرت تقريبا شبه استقرت. حسيت حالي إنه أني صرت أكون أولادي، لازم أولادي أهتم بأولادي، لازم أولادي يروحوا على المدرسة، لازم أولادي يتعلموا الإنجليزي يوناني، مهم شيء يدخلوا مجال العلم. Tandis que leurs parents préparent le déjeuner, les enfants sont à l'école. La scolarisation, c'est l'autre pilier de l'intégration, une volonté de l'État grec qui est en train de se mettre en place. Comme des milliers d'enfants de réfugiés, ils fréquentent des classes d'accueil. بنطلع بنلعب مع كل الأولاد، بنشارك بالأكل، بنلعب خصوصا بالرياضة، بيجي من غير صفوف بنلعب سوا. Les deux aînés, Cham et Abdullah, ont intégré le lycée multiculturel de Thessalonique. Au programme, cours d'anglais, de maths, d'histoire géo et puis surtout de grec. Une langue difficile et loin de leur culture. Aujourd'hui, la famille. Σελίδα 17. Father, πατέρας. Ali. Πολύ καλά. On commence en grec et en cas de problème, on traduit en anglais. Από κάτω τα αδέρφια. Δύο αδερφές και Yes. فاطمة. فاطمة. بالنسبة لأصدقائي كتير مبسوطة معهم، خصوصا مع رفقاتي كتير، يعني بنساعد مع بعض بالدراسة، بالقراية بنساعد بعض، وفي أصدقاء من عدة دول، في من سوريا، أصدقائي من سوريا، من حلب، ومن حماة، وفي من أفغانستان، في من العراق. Μερικά από αυτά τα παιδιά είναι αποφασισμένα να μείνουν στην Ελλάδα και ενδιαφέρονται να μάθουν ελληνικά. Μερικά παιδιά θεωρούν την Ελλάδα ότι είναι ένας τόπος transit, θα το έλεγα. Ce qui fait dire à certains que ces cours sont de l'argent public jeté par la fenêtre, ce que dément le professeur. Όχι μόνο τη γλώσσα, αλλά και τον πολιτισμό, την συμπεριφορά, και γίνεται μια κοινωνικοποίηση. Το σχολείο, πρωτίστως αυτό το σχολείο, αλλά να μπει σε μια κανονικότητα. Normalité aussi pour les parents qui se sont liés d'amitié avec leurs voisins qui tiennent un fast-food. Εσείς τα παιδιά. Και εμένα, επειδή μένω δίπλα τους, με ρώτησαν πολλές φορές αν υπάρχουν προβλήματα, αν γίνεται φασαρία,
πιο πολύ φασαρία γίνεται από την άλλη μεριά, που μένουν Έλληνες, παρά από αυτή τη μεριά. Omar et Eyam se sentent bien accueillis en Grèce. Ils auraient aimé s'y installer, mais voilà, il n'y a pas de travail. Alors ils ont demandé à être relocalisés dans un autre pays de l'Union européenne.